Merje ja Margit, palun sukeldume esimesse teemasse, desinformatsiooni teemal. Aitäh, Harald, ja tere hommikust kõigile. Olen Margit Tüüna ja alustan siis tänast päeva nii-öelda desinformatsiooni ja sotsiaalse insenerluse teemal. Ja mingi hetke pärast võtab siis Merje minult selle teatepulga üle ja nii keskendub siis AI teemadele. Et jällegi küsib suu minu käest, confirm your speaking language. No see ei ole inglise keel. Ma vajutan cancel nuppu ja ühendus ei katke. Aga Harald, ma lükkan siia Kuulda, chati ühe teksti. Mis sa arvad, vaatame. et sa said sellise kirja täna hommikul? Mida sa Tere, vastaksid selle kirja peale? mina olen ühe mehe firma, kui keegi kirjutab, et ta on minu IT-osakonnas, siis mul on kohe asi väga kahtlane. Aga vaatame edasi. Meil on probleem teie kontoga ja vajame kiiresti teie sisselogimisandmeid, et seda lahendada. Palun saatke oma kasutaja nimi ja parool sellele aadressile tagasi. Oot, kasutaja nimi ja parool. Vastasel juhul suletakse teie ligipääs 24 tunni jooksul. Ma pean tunnistama, ma olen selliseid kirju terve hulga saanud, mis korraks isegi tekitavad tunde, et need on nagu seotud minu domeenidega, minu aadressidega ja mainib nimesid ja siis ma tavaliselt vaatan saatja aadressi ja siis saatja aadress näitab, et see ei ole üldse minu IT-osakond. Kaugeltki mitte. Ja hästi, nii et me saame tegelikult igapäevaselt, ma usun, et kõik meist on saanud selliseid kirju, nii et see on siin üks selline näide sotsiaalsest insenerlusest, isegi manipuleerimiseks võime seda nimetada, et kuidas meie andmeid üritatakse kätte saada. Aga lähme siis nagu teemasse sisse ja ma jagan teile kohe ka oma nii-öelda ettekannet. Et teema siis on meil desinformatsioon, sotsiaalne insenerlus ja kriitiline mõtlemine AI ajastul. Et üsnagi nii-öelda lai teema, aga samas väga oluline teema. Aga et meie meeled oleksid kõikidel erksad, mitte ainult minul ja Haraldil, siis mul on siin üks selline ülesanne ja siin on nii-öelda QR-kood. Ma palun osalejatel selle nii-öelda skänneerida. Kui te olete skanneerinud, siis ma kohe vahetan nii-öelda oma ekraani siit ja tõstan siin ette kohe Mentimeetri. Ja siin on siis 3 sellist lihtsat harjutust ja vaatame, mis sellest välja tuleb. Kas sul on võimalik seda Mentimeetri linki igaks juhuks jagada chatis ka, siis on kindel, et kes telefoniga ei jõudnud, see saab ka kindlasti osaleda. Vaatame, nii. Ma võtan kohe ette, siis natuke hetk läheb aega. Et need, kes on sees, kas me võime hakata seda lahendama või tahad stardimärgu anda, Margit? Annan kohe stardimärgu ande, nii et siin on siis nii-öelda üks esimene väide, et teadusuuringud näitavad, et elukestev õpe suurendab tööhõivet. Mis te arvate, millega on tegu? Kas tegu on nii-öelda manipulatsiooniga? Kas tegu on faktiga? Kas tegu on arvamusega? Ma näen, et siin on arvamus, tõuseb. 4 inimest on vastanud, et see on manipulatsioon ja 30 arvavad, et see on fakt. Mina jään ka selle 30 inimese juurde, lisan ennast siia 31-seks või isegi 34-ndaks ja miks ta siis nii-öelda faktina võiksime seda käsitleda. Siin on viide sees, et tegemist on uuringuga. Nii et ei ole ta arvamus ja ei ole ta ka manipulatsioon. Aga liigume edasi, mul on teie jaoks veel üks teine väide. Kõik head koolitajad kasutavad digivahendeid. Mis see võiks olla?
nii koguneb. No näeme siin, et arvamus ja tegelikult õige ongi arvamus, et me oleme arvamusel, et kõik head koolitajad peavad digivahendeid kasutama. Nii, aga veel lisaks on mul ka kolmas väide. Kui sa ei õpi uusi oskusi, oled varsti tööturult väljas. Nii, ma näen seda, et siin juba kolmas osa, see manipulatsiooni osa kogub tuure, nii et ja miks ta siis on manipulatsioon? Siin on sisse kodeeritud ju hirmutamine, et kui sa ei õpi, et siis sa oled tööturult väljas. Nii, aga aitäh kõigile ja lähme siis vaatame nii-öelda seda teemat natukene lähemalt. Miks teema nii-öelda siis meie jaoks oluline on, siis on see, et meie Merjega praegus osaleme ühes Norplus projektis, kus on siis seesama sotsiaalne insenerlus, AI teemad, kriitiline mõtlemine võetud nii-öelda sellise täpsema vaatluse alla ja me koostame ka nii-öelda koolitusvahendeid või nii-öelda toolkit'i siis vanemaealiste jaoks ja teeme seda koostöös siis Leedu ühe organisatsiooniga ja Soomest on siis meie nii-öelda peakoordinaator on Üvasküla suveülikool. Aga kuidas võib-olla alustuseks ongi oluline rääkida sellest, et kuidas meie infokeskkond on muutunud. Ja siin on nagu ära märkida väga olulised 6 kriteeriumi, et me oleme läinud traditsiooniliselt meedialt üle digitaalsetele platvormidele. Tohutu sotsiaalmeedia levik, sest väga palju informatsiooni liigub läbi sotsiaalmeedia ja lisaks ka sellele me jagame seda vastastikku. Meil on tohutu paljusus digitaalseid vahendeid ja platvorme, kuid samal ajal on need digitaalsed vahendid ja platvormid parasjagu ka keerukad. Info leviku kiirus ja viiruslikkus kindlasti mõjutab nii-öelda meie infokeskkonda. Kui me siin võib-olla 10 aastat tagasi võisime arvata, et meil on teatud kanalid, kus me nii-öelda uudiseid saame, siis täna on neid uudiste allikaid on hästi palju ja hästi killustatud on see maastik täpselt samamoodi. Ja mis nagu 6. mõjutab, on see, et usaldusväärsuse vähenemine traditsiooniliste institutsioonide vastu. Et kogu see selline 6 keskset kriteeriumit mõjutavad meie muutunud infokeskkonda. Nüüd, mis see desinformatsioon siis on? Ma pidasin vajalikuks ka selle desinformatsiooni definitsiooni välja tuua. Ja UNESCO siis defineerib seda, et ta on tahtlik, sageli võib olla ka korraldatud katse eksitada või manipuleerida inimesi valeinformatsiooni edastamise kaudu. Ja desinformatsioon on siis sisuliselt valeinformatsioon, mis on teadlikult loodud ja levitatud, et tekitada kahju. Ja see võib olla siis ajendatud kas rahalistest, poliitilistest, ideoloogilistest põhjustest ja ta pigem on suunatud ikkagi inimeste emotsioonidele, et siis mõjutada avalikku arvamust. Nüüd sotsiaalne insenerlus, tõin välja ka selle nii-öelda definitsiooni. Seda kasutatakse tavaliselt infoturbe kontekstis ja pettuse kasutamine üksikisikute manipuleerimiseks, et saada konfidentsiaalset või isiklikku teavet, mida võidakse siis kasutada ära selle pettuse eesmärgil. Antud kontekstis kasutatakse ka väljendit sotsiaalne manipuleerimine, nii et kellel see sotsiaalne insenerlus on nagu selline, võib kasutada ka sotsiaalne manipuleerimine antud mõistes. Ja selles raames on siis võimalik ära tunda erinevaid vorme, et siin on ära toodud 5 vormi, kuidas siis selleks sotsiaalseks insenerluseks võimalused on, et kõigepealt tõngitsedes petlikud e-kirjad või sõnumid, seesama, mida ma Harald sinuga täna hommikul kohe nagu tegin, et mille eesmärk on siis meelitada ohver avaldama oma nii-öelda isiklikku teavet, kas need on pangakaardi andmed või need on mingid paroolid. Võib olla ka näiteks sihttõngitsus.
see tähendab seda, et see on suunatud väga konkreetsele isikule või isikute grupile või organisatsioonile, kus siis ründaja kasutab varasemalt kogutud infot usaldusväärsuse loomiseks. Ja kolmas versioon või võimalus on nii-öelda ettekäändel tegutsemine. See tähendab seda, et ründaja loob valet identiteeti või stsenaariumi. Ta kas esineb näiteks teenusepakkuja või kolleegina, et ohvrilt infot välja meelitada. Neljas võimalus on meelitamine. Ohvrilt meelitatakse tegutsema mingi lubaduse või saagiga, mille kaudu siis pahavara näiteks satub siis kas mobiiltelefoni või satub arvutisse. Need on näiteks mingid tasuta tarkvarad või mingid mälupulgad, mida nii-öelda siis jagatakse. Ja viies võimalus selliseks sotsiaalseks manipuleerimiseks on nii-öelda kaassisenemine. Ja see on nüüd selline füüsiline turvalisus ehk see on olukord, kus keegi siseneb turvatud alale teise inimese järel ilma loata. Näiteks libistab end uksest sisse kellegi teise sabas ilma näiteks uksekaarti kasutamata. Ja seda peetakse samuti turvariskiks, eriti näiteks, kas need on suured mingid andmekeskused või need on kontorid, ühesõnaga, kus on sissepääs ainult kaardiga. Ja ma otsustasin, et ma toon ka mõned näited sellest sotsiaalsest manipuleerimisest ja insenerlusest. Kobasin eile õhtul oma postkastis. Eesti Vabariitlusliidu postkastis ja ma ei tea, kui hästi siin praegu näha on, et ma olen saanud LHV pangateate ja emaili saatja on siis aadress konto, et boxlink movidesk.com ja tere, anname teile teada, et peatselt on käes sinu andmete uuendamise tähtaeg 13. september 2024. Ja siin allpool on ka siis nii-öelda üks selline lingike sisene, nii et mina jätsin muidugi sellele lingile nii-öelda vajutamata. Ja millegipärast mul see kiri seal postkastis oli, ta oli kustutatud kirjade kaustas, et tavaliselt ma hästi kiiresti kustutan need. Aga väga hea oli korjata siis näited selle esitluse jaoks. Või siis teine näide ka sellest, et kuidas nagu sellised ametiasutuste kaudu selline sotsiaalne insenerlus käib. Ma usun, et ka päris paljud meist on saanud selliseid kirju oma postkasti. Uurimine ppa.politsei.ee 112@gmail.com ja siis adressaat on ka politsei.ee 2024 ja sa saad süüdistusmääruse. Nii et võid kindel olla, kui sa nii-öelda siia süüdistusmääruse peale siis vajutad, siis miskit sinu arvutisse pahavarana saabub, nii et sellised kirjad jah, tasub nagu eos kustutada. Ja neid on mitmeid, nii et hiljaaegu ma jäin mõtlema ka eile õhtul just, et mis nagu see viimane asi, mis mind nagu kõnetas, et käis selline sotsiaalne manipuleerimine. Ma sain Messengeri kaudu sõnumi, kus minu käest hakati küsima, et kas Kuressaares on toidukaupade hinnad kallid või odavad. Ja siis suunduti väga konkreetse poe peale, et mis te arvate, kas Maximas on toidukaupade hinnad kallid või odavad? Ja siis tuligi välja, et tegu oli ühe kohaliku saarlasest prouaga, kelle konto oli kaaperdatud. Ja mina kiiresti kustutasin ära, aga ma käisin ka Kuressaare ametikoolis kolmapäeva õhtul koolitust tegemas ja siis inimesed teadsid seal rääkida, et pärast seda, kui sa olid sinna suhtlusse asunud selle Messengeris, siis saadeti ka sulle nii-öelda üks selline link, kuhu vajutada, nii et praegust tundub, et Messengeri ja Facebooki maailmas toimub selline sotsiaalne manipuleerimine. Aga liigume siit edasi. Miks see sotsiaalne insenerlus on tõhus?
Esimene asi on see, et kasutatakse ära sellist usaldust, et nii nagu ma ka märkisin, siis inimesed usaldavad tavaliselt ametiasutusi, organisatsioone või üksikisikuid, kes tunduvad olevat tuttavad või usaldusväärsed. Et eks minagi, kui ma selle Messengeri nii-öelda sõnumi sain, siis tegelikult selle inimese nimi oli mulle tuttav. Ma tegelikult isegi olen teda siin Kuressaare linnapildis näinud. Nii et algul mõtlesin tõesti, et mingi hetk, et ohoo, et see inimene võib-olla teeb mingisugust koolitööd või kogub mingeid andmeid, aga tegu oli jah, ikkagi kaaperdatud kontoga. Nüüd see emotsionaalne manipuleerimine. Need, kes nüüd ründavad, nad loovad üsna sageli olukordi, mis tekitavad ka hirmu, kiirust, põnevust või uudishimu, ajendades siis ohvreid tegema nii-öelda kiireid otsuseid ilma läbi mõtlemata. Ja noh, siia võime tuua neid näiteid, kus nii-öelda inimestele helistatakse, et teie pangakonto on õhus ja kiiresti on vaja neid paroole ja nii edasi, et noh, neid näiteid on päris palju, kus inimesed ka e-kirja teel on nii-öelda jaganud oma konto andmeid ja kandnud rahasi üle, nii et ja lõpuks jäänudki ilma nendest. Ja kolmas asi, miks see asi nagu tõhus on see, et tegelikult inimestel puudub teadlikkus ja paljud inimesed, nad ei tea, et kui keerukaks on sotsiaalne manipuleerimise rünnakud muutunud ja seetõttu ollakse ka nii-öelda vastuvõtlikumad sellisele sotsiaalsele manipulatsioonile. Ja ma nüüd olen rääkinud sellest desinformatsioonist ja nii-öelda sotsiaalsest manipuleerimisest, aga mis siis ikkagi nagu aitab sellise sotsiaalse manipulatsiooni vastu ja desinformatsiooni vastu ja kuidas me üldse aru saame, et kuidas nagu toimetada selles maailmas, siis siin on kriitiline mõtlemine väga olulise tähtsusega. Ja kriitilise mõtlemise käigus siis analüüsitakse, hinnatakse, sünteesitakse teavet, ideid, et siis kujundada mingi teatud otsus siis selle nii-öelda asja suhtes. Ja see hõlmab eelduste kahtluse alla seadmist, kallutatuse äratundmist, tõendite hindamist ja ka erinevate vaatenurkade kaalumist. Ja kriitilist mõtlemist tavaliselt iseloomustavad loogiline arutlus, avatud meel ja võime teha hästi põhjendatud järeldusi. Et selle asemel, et võtta seda tõe pähe, et ilma nii-öelda süvenemata, millega tegelikult tegu on. Ja siinkohal pean ka nii-öelda oluliseks välja tuua kriitilise mõtlemise peamised komponendid. 6 komponenti on kriitilisel mõtlemisel, et esmalt siis analüüs, see nii-öelda keeruline teave, mis siis meile saabub, selle lahutamine arusaadavateks osadeks, hindamine, kas see teave või need argumendid, mida meile esitatakse, kas need on usaldusväärsed, kas need on täpsed, kas ka on asjakohased. Järelduste tegemine, selline olemasolevate tõendite põhjal, reflektsioon, ideede, tegude, tagajärgede, tähenduste läbimõtlemine ja eelarvamustest teadlik olemine. See on see, et oma isiklikest eelarvamustest või eelhoiakutest olla teadlik, et mis siis võivad nagu mõjutada nii-öelda meie mõtlemist otsuse tegemisel ja ka käitumisel. Ja 6. komponent on siis nii-öelda see meie avatud meel, et me oleme valmis kaaluma ka näiteks alternatiivseid vaatenurki. Ja kui on nagu vajalik, siis ka nii-öelda oma arvamusi saame ümber hinnata. Aga et kogu selles nii-öelda maailmas siis ellu jääda, et mis on siis nagu need nii-öelda võimalikud lahendused ja ma lugesin või loen praegu ühte verivärsket raamatut, selle raamatu soovitused ma annan teile kohe ka viimase slaidi peal. Esimene asi on see, et mõelda targemalt üksikisiku tasandil. Ja mida me siis saame üksikisiku tasandil selleks teha on, me saame aktiivselt otsida nii-öelda neid eriarvamusi ja
samuti me ei saa pisendada seda rolli, et võidelda ka nii-öelda selle valeinformatsiooni vastu. Teiseks on see, et luua targemalt mõtlevad organisatsioonid ja arukamalt mõtlevate organisatsioonide loomine tähendab seda, et tuleb ületada nii-öelda see grupimõtlemine. Ja nüüd luua targemalt mõtlev ühiskond, siis siin on esmane asi ja mis on ka tegelikult siinkohal panen koolitajatele ja koolitusorganisatsioonidele südamele, mitte ainult täiskasvanuhariduse valdkonnas, vaid ka alustame sealt väga eelkoolieast pihta, lasteaiad, üldhariduskoolid, ülikoolid, ametiõppeasutused, et ühiskonna tasandil tuleb õpetada rohkem nii-öelda kriitilist mõtlemist. Ja lühidalt sellest teemast kõik, sest ma pean kohe andma sõna edasi Merjele ja minu lugemissoovitus on siis üks uus raamat, mis siis on ilmunud, on Anthony Edmondsi Võib sisaldada ka valet. Et tasub lugeda, minul on see raamat täna nii-öelda poole peale jõudnud ja ta tegelikult annab väga hea ülevaate, et mida siis siin selles maailmas natuke teisiti teha, kuidas seda kriitilist mõtlemist õpetada ja annab ka ülevaate sellest, kuidas lood, statistika, uuringud ja meie eelarvamuside nii-öelda ära kasutavad ja mida siis kogu selle asjaga nii-öelda ette võtta, sest kogu ühiskond oma uudiste maailmas ja infoühiskonnas areneb meeletu kiirusega. Kui ütleme nii, et päevaga areneb, siis vahel on tunne lausa sekunditega. Aitäh minu poolt, tänan kuulamast, selline lühike ülevaade nendest teemadest ja annan nüüd sõna kohe edasi Merje Vaidele. Igaks juhuks meeles pea, Merje, et mikrofon ka sisse lülitada, hetkel ei kostu midagi. Nii, ma väga vabandan. Ma tahtsin kõigepealt alustada sellest, et hääl on ära ja kevadised külmad ilmad on seda häält mõjutanud, aga mina olen siis Merje Vaide, et seekord olen siin Vabaharidusliidu egiidi all, aga põhiliselt tegutsen BCS koolituses ja tahtsin siis selles konverentsi vaates tegelikult jagada siis seda hetkeseisu, mis nende AI vahendite maailmas siis toimub. Ja võib kohe siis jätkan seda Margiti juttu, et võib sisaldada ka valet. Aga siis AI vahendite kasutamisest mõne sõnaga ja mõned soovitused, kes veel pole kasutanud, aga enne seda, kui ma nende soovituste juurde lähen või oma sellise peegelduse juurde, siis kõigepealt tahan taaskord kasutada Mentimeetrit, et saada aru, et mis see teie seis hetkel seal on. Et kui palju te olete siis AI vahendeid üldse kasutanud või katsetanud. Et oleks huvitav teada ja lingi panen kohe chatti ka. Nii, ja selle QR-koodi taga on siis see valik, et ei ole veel ühtegi katsetanud. Ja pean ka ütlema seda, et mis minule sellest konverentsist kindlasti kõlama jäi, oli Kristjan Pordi jutt, et meil tegelikult on ikka plahvatuse hetk praegu, et asi on ikkagi veel segane, et ka minu jaoks, kuigi ma olen neid AI vahendeid ikkagi kasutanud, siis ka minu jaoks on see asi ikkagi veel segane ja see vajab kindlasti veel settimist. Nii, no väga hea, ma juba saan sellest väga hea ülevaate, et mis see seis hetkel on. Ja peaaegu siin üle poolte on vastanud. Lisan siia ka teise küsimuse,
et mis on need AI vahendid, mida sa peamiselt kasutad. Ka jälle siis, et saada aru, et mis need põhilised AI vahendid on, ikkagi ChatGPT, mis on ilmselt kõige varajasem ja kõige rohkem kasutatav. Ja sellised üldotstarbelised vahendid siin, et väga selliseid spetsiifilisi vahendeid ma ei näe. Nii et ChatGPT ruulib. Ma mõtlesin küll, et ma peidan need vastused ära, et alguses ei näita, aga see visuaal on tore vaade. Aga ikkagi ChatGPT. Tegelikult päris ilus valik erinevatest vahenditest. Ja viimane küsimus on siis selline, ka jälle, et pooled vähemalt on vastanud, et viimane küsimus on siis selline, et mida sa peamiselt teed nende AI vahendite abil? Mulle väga meeldib see mõtete põrgatamine, et enamik neid inimesi, kes AI vahendite kasutamisest on rääkinud, et hetkel ei oska ka ma soovitada näiteks sellist väga hea vahendit, mis on hariduses hea kasutada. Et pigem me räägime ikkagi nendest üldotstarbelistest vahenditest. Et ei ole sellist, et haridusvaldkond on hästi lai, AI valdkond on hästi lai, et see, et nüüd leida enda jaoks sobivat vahendit, et see on paras väljakutse. Nii, aga ma siis peegeldan seda oma kogemust selles vaates, et paratamatult kõikide nende, ma olen täiskasvanute koolitaja, minu koolitused põhiliselt on seotud veebinduse alustehnoloogiate, baastehnoloogiatega. Ma väga palju koolitan inimesi sellisel programmeerimise teemadel, aga ka küberturvalisus ja siis ka mõned sellised Microsofti tooted. Ja see, kuna praegu veel kord täiskasvanute koolitusel, igal koolitusel see AI asi üles kerkib, kas siis lihtsalt sellises võtmes, et ka inimesed jagavad omavahel kogemusi või küsivad nõu, et missuguseid vahendeid kasutada. Et veel kord need üldotstarbelised vahendid üldiselt on inimestel juba üht-teist on proovitud, et võib-olla need uuemad on seesama DeepSeek ja Claude ja ma veel kord ütlen, et siin on lihtsalt nimekiri nendest üldotstarbelistest vahenditest, mille abil sa tõesti saad mõtted põrgatada ja jääb ära siis see guugeldamine ja nii-öelda linkide läbimine, vaid sa tegelikult saad juba valmis paketti, millega sa võid siis edasi minna. Aga kui nüüd, mida see koolitaja siis võiks AI vahendite abil üldse teha, et ka siin tuli juba selliseid vastuseid, kus inimesed kasutavad seda siis mingite kokkuvõtete tegemiseks, mingite videotest kokkuvõtete tegemiseks, õppematerjalide koostamiseks, kas või allikate ja vahendite leidmiseks ja õppekava koostamiseks ja samamoodi tunnikavade ja stsenaariumite tegemiseks. Et ma veel kord, et ma olen alustanud ChatGPT-ga vast ikka 2 aastat tagasi ja umbes 1,5 aastat tagasi ma ei tulnud ise selle peale, et tegelikult need üldotstarbelised vahendid on väga head õppekava koostajad, kui üks haridusministeeriumi inimene ei oleks mulle seda öelnud. Ja ma siis ka katsetasin, jälle ei taha öelda, et see kõik, mis sealt tuleb, on copy-paste ja seda võib kasutada, aga ta kindlasti on selline hea õpiväljundite sõnastaja näiteks. Ja pakub ka mingeid tunnikavasid või ideid või stsenaariume, et mida sa võiksid teha. Need ülesanded ei ole alati kasutatavad või nad on väga lihtsakoelised mõnikord, aga kus ma olen päris palju kasutanud, on igasuguste testiküsimuste koostamisel. Et mul on ka selliseid õppijaid, kelle puhul on hea, või nad ise lausa soovivad seda, et me peame ikkagi mõned kordamisharjutused veel tegema ja neile väga meeldib erinevaid interaktiivseid teste lahendada, täiesti täiskasvanud inimesed erinevas vanuses. Et siis, kuna neid testiküsimusi on mõnikord päris keeruline välja mõelda, siis nendest AI vahenditest saab inspiratsiooni küll. Nii, ja siis sellistest otsivahenditest, et taaskord, et kuhu need otsivahendid tegelikult kõik liiguvad, et üks selline vahend on Perplexity, mis iseenesest on AI vahend või otsisüsteem, aga ta töötab eesti keeles täitsa ilusti, annab allikad, mida ta kasutab, sa saad neid kontrollida, sest et ka nende AI vahendite puhul sa saad allikad küll, aga kui sa allikaid hakkad kontrollima, siis selgub, et sellist allikat tegelikult ei ole, nii et kõike tuleb kontrollida. Ja see Perplexity annab siis edasised küsimused ja ma arvan, et enamik neid AI vahendeid või nii-öelda ka neid otsisüsteeme ja AI vahendeid, nad ikkagi tegelevad just sellega, et
näidata ka neid allikaid, millel nad põhinevad ja anda siis edasised küsimused. Ja siis üks selline platvorm, mis on tegelikult otsisüsteem, aga ta on ka AI vahend, see Ecosia tegelikult on veebibrauser. Ja jälle, mille poolest ta siis eristub teistest, on see, et see keskkonnahoidlikkus, et nemad siis reklaamivad ennast sellega, et nad on hästi keskkonnasõbralikud iga kord. Lisaks sellele oma tulusid nad kasutavad siis puude istutamiseks, et ka see on jälle selline trend. Kui te nüüd ei ole veel AI vahendite kasutamisel nagu kätt valgeks saanud, siis mul on siin ka mõned sellised platvormid, mis AI vahendeid jagavad. Nii et see Best of AI on selline, mis hetkeseisuga pakub üle 13 000 erineva AI vahendeid. Seal on siis võimalik näiteks just haridusvaldkonna kohta otsida sobivaid rakendusi. Ja siis teine selline allikas on AI Valley. Tema siis pakub viimaseid selliseid AI vahendeid. Mida veel tasub tähele panna, et veel kord see maailm areneb nii kiiresti ja see kõik on nii kirju ja kui te hakkate vaatama ka lihtsalt guugeldate, et mis võiks olla koolitajale kasulik AI vahend, siis ikkagi tuleb vaadata neid blogisid või soovitusi, mis on ikka võimalikult kaasaegsed. Et ma panin siia üks selline AI vahend on nagu Synthesia ja tema siis märtsi seisuga, et seda linki võiks vaadata ja te kindlasti leiate selle üles. Et tema siis pakkus ka erinevaid AI vahendeid, et mis siis just 2025 aastal oleksid kõige sobivamad. Seal on palju üldotstarbelisi, aga seal on ka näiteks sama vana tuntud Canva. Ja ühesõnaga palju selliseid rakendusi, kus on see AI, mis on meile tuntud, aga kuhu see AI osa on siis juurde tekkinud. Ja ma ise ei ole nüüd väga suur kasutaja, aga mulle väga meeldib see Notebook LM, mis on märkmiku rakendus. Aga miks ta mulle meeldib, on siis see, et sa saad anda talle ette dokumendid, sa saad anda talle veebiallikad, sa saad anda talle videod ette ja ta teeb sulle kokkuvõtte. Või siis sa saad teha endale sellise study guide'i, et sa saad küsida küsimusi, ta pakub sulle küsimused, sa võid näiteks, ta genereerib sulle ideid, mis teemadel sa võiksid lasta oma õppijatele esseed koostada. Ja sa saad neid märkmeid ka ise, et sul võib olla ka endal mingisugune dokument, et on väga palju selliseid näiteid, kus inimesel endal on mingid dokumendid või aruanded, ta tahab selle põhjal siis teha sellise üldistuse. Et ta võimaldab seostada erinevaid ideid, ta võimaldab neid dokumente võrrelda. Nii, see on kõik arusaadav, et AI vahendid me kasutame ikkagi väga palju just nimelt selliste pikkade dokumentide puhul kokkuvõtete tegemiseks. Aga mis minu jaoks tegi silmad suureks oli siis see, kui ta põhimõtteliselt selle sama artikli põhjal sa võid genereerida podcasti taskuhäälingu. Ja mis oli üllatav see, et kui seda taskuhäälingut kuulata, siis tegelikult sa ei saa aru, et see on AI tehtud. Et see vestlus on nii loomulik, see ei ole veel kõik. Sa võid sinna vestlusesse sekkuda, et sa kuulad seda podcasti või dialoogi, kus kaks inimest räägivad sellel teemal, põrgatavad ideid. Sa võid selle vestlusega ühineda, sa võid sinna lisada oma märkused või küsida küsimusi ja nad reageerivad sellele. Et ma ei oska seda seletada, kuidas nad seda teevad, aga ja võib-olla jälle see teine mõte on, et kas meil seda kõike sellist asja vaja on, aga just jällegi tuletada meelde, et sa tegelikult ei suuda väga eristada, et mis on tänapäeval inimese tehtud ja mis on AI tehtud. Ja mis siis selle AI kasutamise need head või halvad pooled on, et kindlasti see liigne usaldamine, et AI-d ei tasu siis usaldada, jälle üks selline rumal näide, et ma kasutan Geminit päris palju ja siis ma küsisin ka ikkagi seda sama koolitajate ja nende AI vahendite teemal ja küsisin ta käest, et mis siis võiksid olla koolitajale hästi kasulikud AI vahendid ja siis ta ütles mulle, et selline vahend nagu Bard on hästi hea vahend. Aga siis ma pidin talle meelde tuletama, et kallis Gemini, et sina ise oledki see Bard, et sinu uus nimi on Gemini. Et ühesõnaga, sa pead olema ikkagi selline, et sa saad sealt mõnikord ideid, sealt võib-olla tuleb mingi uus aspekt, aga sa ei tohi kaotada oma kriitilist mõtlemist ja sa ei tohi lasta AI-l otsuseid ära teha. Mis on nende AI vahendite kasutamise jälle selline uus külg, mis paratamatult tuleb siia sisse. Et inimestel on erinevad võimalused
meil on olemas tasulised ja meil on tasuta rakendused. Ma nii palju ei mõtle koolitajate peale, koolitajad saavad hakkama, aga ma mõtlen eelkõige õppijate peale, et õppijatel on ka erinevad vahendid kasutada ja mõnel on võimalus maksta selle eest ja mõnel seda võimalust ei ole. Ja tänu sellele makstavale võimalusele ta saab palju eeliseid. Ja meie seal teisel poolel ei suuda kindlaks teha, et see on tegelikult AI tehtud. Et meie peame rõhutama seda, et see kasutamine peab olema eetiline ja tagama siis selle, et meie õppijatel on võrdsed võimalused. Kindlasti jälle, et kui te hakkate mingit vahendit kasutama, tasuks võrrelda, et missuguseid vastuseid annab üks vahend ja milliseid vastuseid annab teine vahend. Ja midagi pole teha, et kui mina nii-öelda sellest plahvatusest aru sain, siis plahvatusest ma sain aru eelmise aasta novembris, siis mul oli aega nagu tegeleda ja uurida neid asju. Ja jällegi, et see, mis ma siis nagu enda jaoks sealt välja sünteesisin, mis oli eelmise aasta novembris või detsembris, see on jälle midagi muud, mis ta on täna. Tänaseks on asjad jälle muutunud. Et ka seesama ChatGPT, et kui te olete seda mingil perioodil kasutasite, kui te täna selle lahti võtate ja vaatate, võimalused on täitsa teised. Ja siis ikkagi seesama, et see tuvastamine, et täna võib-olla sa veel saad aru ja suudad tuvastada, kui sa oled juba kasutanud, sul on endal kasutamiskogemus olemas, siis sa suudad tuvastada, et see kirjutaja tegelikult on AI, aga homme võib-olla on neid vahendeid tulnud juurde ja need on läinud keerukamaks. Ja on ka selliseid vahendeid, mis tegelevadki sellega, et kuidas muuta seda teksti inimlikumaks. Õnneks ma arvan, et eesti keeles need asjad veel nii hästi ei tööta. Ja siis jällegi õpetajad, õppejõud ilmselt teavad seda hästi, et kui õppija kirjutab mingisuguse töö ja see stiil on väga, ohumärk on see, kui see töö on kirjutatud väga korralikult, ilma õigekirja vigadeta. Kõik komad ja punktid on olemas, suured tähed, siis on kahtlus, et see on AI tehtud. Nii, et siis kindlasti üks selline soovitus ka, et kuidas ma siis mingis mõttes oleme jõudnud sellisesse seisu, et me oleme väga paljudes teemades AI vastu, et koolitaja kasutab AI-d, eks ole, testide tegemiseks, õppijad kasutavad AI-d, et vastuseid leida. Et siis tuleb küsida selliseid küsimusi või kohe AI käest tuleb küsida, et tee mulle sellised testi küsimused, mida AI vastata ei oska. Aga iseenesest me oleme ikkagi sellises protsessis, et me peame oma õppijatel siis andma nagu soovitusi, kuidas seda AI vahendit kasutada. Jälle, mina täiskasvanud inimeste koolitajana, et minul on see päris lihtne, ma õpetan inimesi programmeerima. AI vahendist on palju kasu, mitte koodi kirjutamisel, vaid koodi lahti selgitamisel või näiteks veateadetest arusaamiseks. Seal tõesti see AI on väga hea vahend. Mõnikord inimene ka ei julge seda koolituse käigus küsida, et ei julge rääkida, et mul selline probleem või selline veateade tuli. Et mitte, et ma ei taha neid suunata sealt AI käest küsima, aga et mõnikord inimene suudab selle AI vahendi ja abi tegelikult väga palju tööd teha, iseseisvat tööd teha ja õppida. Ja panin siis mõned sellised mõtted siin kirja, et mida selle AI puhul ikkagi rõhutatakse, et see standardiseeritud kooliharidus ikkagi, seda me teame, et on muutumas. Ja kindlasti AI on selline õpetaja toetusvahend, mitte ta ei asenda seda õpetajat kindlasti. Et jälle oma selle õppijate näitel ma võin öelda, et mõned õppijad on väga tublid, nad on väga huvitavaid kursuseid eelnevalt läbinud ja väga huvitavaid õppematerjale, mida nad on leidnud. Aga et nad mõnikord kaovad selle kõige selle infokülluse ja müra sisse ära. Ja ma tahan siis öelda, et need AI ja õpetaja kindlasti peavad töötama koos, et kui te veel ei ole ühtegi AI vahendit kasutusele võtnud, siis kindlasti tuleb seda katsetada. Nii, veel kord siis AI vastu, et me oleme mõnikord tõesti sellises olukorras. Jälle minu näide selline, et ma pean tegema mingit koolitust ja tellija tuleb siis oma nende teemadega. Siis ma pean ka ütlema, et ega need tellija ei ole neid teemasid koostanud. Mingi AI vahend on need teemad kokku pannud. Ja pärast siis küsid, et kus see teema selline tuli või millega see seotud on või kus te seda kasutate. Selgub, et tegelikult see ei olnud see teema. Nii et neid vahendeid saab kasutada nii hästi kui halvasti. Ja veel kord siis eriti need inimesed, kes annavad õppijatele kirjalikke töid teha, siis nad peavad olema väga kursis nende vahenditega, mida tegelikult õppijad saavad kasutada, et siis neid töid valmis teha.
sellise hea ja sobiva vahendi leidmiseks läheb kindlasti aega. Ja siiski, et AI on ainult vahend, aga siiski mitte ainult, ehk siis see AI vahendite kasutamine kindlasti sunnib teid oma meetodeid muutma. Ja minu jälle selline kogemus on selline, et me pigem kasutame seda koostöös, veel kord sellise koodi selgitamiseks, vigade selgitamiseks ja ikkagi kõige selle juures, et kuidas me AI kasutamisel, kuidas me saaksime olla teadlikud tarbijad ja jälle seesama, et kuidas me suudaksime kriitiliselt mõelda. Ja nii see kahjuks on, et infot on igal pool, AI vahendid on ka terve müriaad, kõik on hästi palju ja kõik see tegelikult pole tõsi. Et nende AI vahenditega kahjuks ka, et mõned on sellised väga agressiivsed, et kohe tahavad, ühesõnaga tahavad seda tasulist poolt teile pakkuda. Et mida õppija ise teha saab, et tegelikult õppija saab kasutada AI vahendid küll targalt, et siis mingeid asju paremini selgeks õppida, küsida selgitusi. Ja see tuleviku õppimine tegelikult ongi pigem siis arendajate maailmas on nüüd see AI kasutamine hästi käpas, et koodi kirjutatakse või alati pakutakse, et kui sa mingit üldotstarbelist AI vahendit kasutad, siis seal soovitatakse kindlasti lase AI-l seda või AI, see vahend on väga hea koodi kirjutamise vahend. Et tegelikult siis jälle küsimus on selles, et kuidas me seda AI-d sinna oma õpetusse, oma koolitusse integreerime. Ja pigem on see küsimus tänapäeval see, et kuidas uutes oludes leida uusi lahendusi ja kuidas et mõtlemisoskused kui sellised ka, et kuidas seda kriitilist mõtlemist siis arendada ja kuidas üldse arendada mõtlemisoskust. Ja panin siis siia ka mõned lingid, üks vahend ka, mis väga kerkib esile, on see Magic Student või Magic School, seda tasuks vaadata jällegi kas või mitte võib-olla kasutamise mõttes, aga just inspiratsiooni mõttes. Ja pean ka ütlema seda, et minu sellised õppijad, kes on mul ametikoolis, siis nendega on kahjuks juhtunud selline lugu, et AI-st on saanud nende virtuaalne assistent. Igat asja küsivad AI käest, ükskõik mis küsimus on, siis esimene küsimus esitatakse AI-le. Ja AI siis ise ütleb jälle sellist väga head ja selget vastust tänaseks ei ole, kuidas seda teha, aga rõhutatakse seda, et see õppimine muutub individuaalsemaks. Ja tänu sellele AI vahendi kasutusele, et me saame anda paremat tagasisidet ja nii edasi. Aga jälle, mina isiklikult küll õppijate töid ei lae ühelegi AI vahendile üles, et sealt tagasisidet saada. Et seda ma ikkagi üritan ise teha, aga et ühesõnaga sellised võimalused siis on või sellised soovitused on. Ja kõik AI vahendid räägivad nagu ühes suust sama juttu. Nii, ma korra siis näitan seda Notebook LM-i ka. Et kes pole kasutanud, tõepoolest soovitan seda kindlasti proovida, et see tulemus on, et ta töötab siis sellisel põhimõttel, et sa võid panna sinna kuni 50 erinevat allikat ja selle Notebook LM-i te kindlasti leiate üles. Sa saad panna siia 50 erinevat allikat, saad lasta sellest teha kokkuvõtte. Jällegi päris mitmed AI vahendid liiguvad selles suunas, et nad teevad sellise audio ja mis on veel üks tore vahend siin, et sa saad teha sellise mõttekaardi. Ja siin paremal pool on siis see stuudio, ehk siis siin ongi mul üks nii-öelda vahendid ja strateegiad siis koolitajatele. Siin ongi siis selline podcasti näide ja siin all on siis võimalused teha selliseid nii-öelda selliseid briefinguid, selliseid kokkuvõttedokumente ja siis koostada selline study guide. Nii et veel kord, kes pole veel proovinud, kindlasti tuleb käsi valgeks teha ja hakata proovima. Nii, aga aitäh kuulamast! Aitäh, Merje! Ja ma vaatan, et Notebook LM on nii-öelda tavakasutajale tasuta versioonis kättesaadav, et seda saab katsetama hakata ja ilmselt seda AI tööriista tasuks valida selle järgi, et mis endale parasjagu juba mõni kättesaadav on. Võib-olla kellel on
Copilot Microsoft 365-ga või niimoodi olemas, et sealt niimoodi toimetama hakata. Mulle endale on tundunud, et ChatGPT on veidi parem kui Microsofti oma, kui eesti keeles suhelda temaga, aga paned sama prompti mõlemasse sisse, vaatad, kuidas tuleb ja siis jälgid. Huvitava tähelepanekuna see, et jah, kas ma ühe lause veel ütleks, Jah. et tegelikult tasub proovida ka neid beta vahendeid nagu just selles arenduse mõttes. Seesama Notebook LM tegelikult oli alles veel selline beta versioon, ma ei tea, kas ta nüüd päris lõplik versioon on, aga tasub vaadata neid vahendeid, mis on alles arendamisel, mis on betad, mida saab katsetada. Et see on ka päris põnev maailm. ja ta käib päris kiiresti, oleneb, kellel hea rahastus on ja kellel head tarkvaraarendused on, ehk siis milline lahendus järgmise aasta jooksul kõige rohkem niimoodi kiireneb. Muret tekitav asi oli see mõte, kui õpilastel tekib AI sõltuvus, ehk siis esimene asi, küsimus on, vaatame, mis AI vastab, eks ole. Muidu on ka ju hea tegelikult mälu kinnistamiseks selle asemel, et vaadata vastust, proovida kõigepealt pingutada ja meenutada, mõelda, aga kui see ära kaob, siis see võib tekitada sellist abitust, et seda endale koolitajana mõelda, kuidas seda aidata õppijatel ka teadvustada, et iga asja järele ei läheks AI-sse sealt küsima, vaid et kas ma selle suudan ise nuputada. Mõnikord ma pean noortele lausa ütlema, et jätke nüüd see AI, las ta puhkab natuke, et mõelge nüüd ise ka natuke. Aga mul on ka olnud sellist kogemust, kus nad on öelnud tegelikult, et see AI pakutud lahendus oli liiga keeruline. Et nad tegelikult guugeldasid, siis hakkasid otsima, hakkasid vaatama tegelikult neid õppematerjale ja said parema lahenduse. Ma lisan ühe asja veel juurde, ja Margitil on käsi püsti, siis lasen Margitil kommentaari öelda. Tellijalt AI poolt loodud sisendi saamine koolitusel on ka tegelikult omamoodi huvitav koht, sest see eeldus, kui see kiri tuleb, me eeldame, et need kõik asjad on väga sisuliselt läbi mõeldud, seal on põhjused taga, aga tegelikult, kui selle AI genereeris, tal võib olla seal lähteülesandes terve hulk asju, mida tal tegelikult vaja ei ole, aga meile tundub, et see on kirjas, et võib-olla see on oluline nõue, et äkki nad on nagu pikalt arutanud või nii. Ehk siis see võib näha väga efektne, aga me peame ikkagi korraks vaatama, valideerima, et kas need kõik asjad, mis tema poolt selles suures ootuses soovis kirjas on, kas need on päris vajadused või on kuskil mingi teine. Margit, palun, sul on käsi püsti. Ja ma tahtsin ka lisada siin Merjele lisaks, et ma olen päris nõus, et õpilased seda väga usinasti kasutavad, kuid tegelikult see AI levik on ikka päris laialdaselt levinud ja laiadesse massidesse, nii et inimesed oma tööpäevaelus kasutavad seda oma reiside planeerimisel ja nii edasi, nii et pigem siin ma ise mõtlen inimesena, et kuidas ise mitte sinna AI-sse ära uppuda ja kuidas ikkagi oma kriitilise mõtlemise ja iseenda mõtlemisega nii-öelda paremini edasi liikuda, et AI on kena asi küll, aga tasuks nagu mõelda, et kus ja kuidas seda kasutada. Sealt võiks võib-olla analüüsiks teha need asjad, mida ma tahan kasutada, et AI võiks aidata ja panna mingid skaalad, et kus ta 10 korda võimendab seda, mida ma suudan teha. Ma toon ühe näite. Helitöötluses näiteks, kui sul on podcasti salvestus, tore programm on Auphonic, milles sa lased selle läbi, ta teeb automaatselt ise helitöötluse ära, kõik on väga hea, kõlab hästi. Seda käsitsi tehes, et mingist kohast valjemaks pannes, mingist vaiksemast, oleks meeletu käsitöö, aga seal, see on tegelikult nagu mehaaniline selline töö, seal on see hea, aga jällegi, kui mingi asi puudutab meie enda mõtlemisvõimet, kõike seda, korraks nagu küsimärgi koht niimoodi. Margit, sinu esitlusest tekitas chatis tulist vestlust ka see, et fakt versus arvamus, et kas faktil peaks olema ikkagi uuringu metoodika, andmed, viited juures. Ma hakkasin ka mõtlema, et muidugi me võime ka mingi suvalise sihukese viite panna, kui inimesed ei kontrolli, et siis sellega saab natukene ikkagi manipuleerida, aga oli lihtsalt huvitav mõttekoht. Ma ei teagi, kas sellel on ühest vastust, kuidas nüüd eristada fakti arvamusest, et mis meile see üks mõte võiks olla, mille järgi fakti nime all esinevast arvamusest kinni saada. Ma olen hästi aus, et tegelikult ma selle ülesande genereerisin ka tegelikult tehisintellektiga. Aga fakt on ikkagi, seal peab olema uuring ja tõenduspõhine asi taga, nii et millele see nii-öelda baseerub. Arvamusi võime me igasuguseid nii-öelda kujundada. Ja
muidugi ka uuringuid tasub ikkagi vaadata, et mis ajal ta tehtud on, mitmed aastad tagasi, kelle poolt ta tehtud on, kes selle tellija on, et siin on nagu neid aspekte nagu väga palju, aga ka meie nii-öelda Tartu Ülikoolis Krista Fischer soovitab seda raamatut, see võib sisaldada valet. Et on ikkagi väga huvitav raamat ja minu meelest on ta praegus ka üks ainus selline, mis seda teemavaldkonda nagu põhjalikumalt käsitleb. Et koolitaja käsiraamatuna on ta väga hea. Aitäh, Margit! Ja selline mõtteergutus meile siis kriitilise mõtlemise teemal. Ma loodan, et me ei lähe üleliigselt skeptilisteks oma kriitilise mõtlemisega, et meil jätkub ka optimismi, aga samas me tabame ära, mis on see kahtlane koht.